Arakan Salvation Army loi ene kessú fuain ókkol Bangladecor refugee kemottu sáñt dibálla buli ene zadde héçe kessú kessú foóñsi faijjar kessú manúic ókkolore Bangladecor pablikor torfóttu dóri enor héndilla hókumotor gosái de inor kessú hóbor loi enor. Ar hás gorí na Arkanor bútore héndilla Mog bagi ma goille de kessú Ruáingga ókkolore Mog bagi dáiye de inor babot hás gorí tará tuwai tuwai dóri ene héndilla Mog bagir torfóttu dóri dóri mari féler ar sáñza ókkol dedde. Inor kessú hóbor loi enor. Ar hás gorí Bangladecor ma noiya bafe bút óiye de héndilla Ruáinggar babote. Inor kessú hóbor loi. Ar Bangladecor Rangamati hódde héçe bútore héndilla Mog, zin Mog ókkol asé, Samma Murung ókkol ítara loi ene, fahari wala koum ín loi ene, hás gorí ene Bangladecor hókumot loi ene, military loi maramari di de kessú bóla ene sáñdore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dor bái, mukum bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, aijja 18 tarik, 7 May 2025. Mora dor bái, hás gorí ene Bangladecor refugee kemottu héndilla kessú nojuwan fuain ókkol Arakan Salvation Army loi ene sáñt dibálla buli ene Bangladecor refugee kemottu héndilla kessú kessú fuain ókkol, 20 zonor uore foijjonto fuain ókkol héndilla Bormar maze faraibálla giyé de héçe bútore ze hona homan Mondur uttore kessú faraiye, Mondur doinottu kessú faradde héçe bútore hás gorí ene kessú kessú bút loi ene héndilla ekkán bút loi ene ze ekkán Monnamma buli hénte héndilla 20 zon foijjonto faraiye de asé. Ar tinno foijjonto manúic ókkolore héndilla ekule tiyari de héndilla manúic ókkolore héndilla Bangladecor hókumotor maincé no dórile héndilla pablikor torfóttu manúic no dórile beci mara dóra gorí bade héndilla Bangladecor Ukiyar ze ekkán Théhali asé, Théhali héndilla Balai police stationor maze ani enor gosái diye hódde héndilla yó dehá zar. Mora dor bái, en hás gorí ítarare beca beci héndilla pulicor torfóttu tazara gorí mara dóra gorí dehá zar. Tuáñra Arakan Salvation Army loi ene sáñt asó en hoiyé na mane ki, pulicor torfóttu bahana de ene fuain inore mara dóra gorí ar ki fuain inore eri di félaiye, nahi otoba ziyól mari diye, aijjó foijjonto hono ekkán hóbor no hoó de héndilla yó dehá zar. Mora dor bái, enor sáñt hás gorí enor Arkanor bútottu héndilla Monduttú tokoriban 62 zon foijjonto fuain ókkolore Mondu Monnifara óite Cueza Mondu tonottún aró oinno oinno farattún héndilla manúic ókkol 62 zon foijjonto manúic ókkolore Ruáingga fuain ókkolore dóri ene Mog bagir torfóttu loi giyé de hínore hás gorí ítara dóri ene loi giyé de héçe bútore 4 maicor maze manúic inore dóri ene loi giyé, aijja etto din bade ítarar hóbor fúna zadde, hítarare loi zai ene Mog bagiye training ókkol diye, ar Mondur maze ítara training no diye, ítara Busidongor maze loi zai ene héndilla ze Mogor training ókkol asé, hínor maze loi zai ene tarare training ókkol Mog bagi training diye, ar kessú kessú Mog bagi training loi fare, ar kessú kessú loi no fare. Héndilla hona homan Busidongottún 102 zon foijjonto manúic, óde Ruáingga nojuwan fuain ókkol loi, ar Monduttún 62 zon foijjonto manúic ókkol loi enar, héndilla beggín total héndilla 164 zon foijjonto manúicore Ruáingga nojuwan fuain ókkol Busidongottú de Monduttú loi zai enar, Busidongor ma Terangor ma training der, ar training der de héçe bútore kessú fuainde training ókkol loi fare, ar kessú fuainde training bordac gorí no fare, loi no fare, loi no fare de ítarare beci beci mara dóra gore, ar ódor biye zulum ókkol goronor duara héndilla Ruáingga fuain ókkol dai dai ene zargói. Ar hás gorí ene Mog bagiye zin fuain loi giyé de asé, hínore hás gorí ene héndilla hona homan Mog bagiye zin fuain ókkol dóri loi giyé de asé, hínore hás gorí héndilla Mogor zuta ókkol fusar de, ar hás gorí ene nica, gaza, abi zabi Mog bagi ókkol estemal gore de. Sei sei ene de Ruáingga fuain dóri hába. Ar Ruáingga fuain de kessú hái faille ar kessú hái no fare de, ennolla buli ene Ruáingga fuain ókkol dai dai ene zargói. Ar hás gorí ene ítara boi ene tas ókkol zuwa kéla de thaim ine ma hás gorí ene héndilla nica, oinno oinno kofi ókkol, héndilla lappas ókkol Ruáinggar fuaindor áte estemal gora, nizor biçaindor nang gorí enar. Ar ze hana ekkán hana tara rana ba, ar hás gorí ene hana rane de héçe bútore ene dhoila bodhoila behalali sis ókkol fúañti rani ene héndilla musolmanore hábar de ennolla buli ene Ruáinggar fuainde in dekí ene bordac gorí no fare. Kessú kessú Ruáinggar fuain ókkol héndilla 20 zon hañsé foijjonto Ruáinggar fuain dai ene giyé de hódde héndilla dehá zar. Ar Mog bagir torfóttu zin fuain ókkol dai de asé héndilla Monduttú de Busidongottún fuain inore hona thaim maze beca beci tuar. Ar fottí ekkán farar ma notice bizai de Mog bagir torfóttun, héndilla zin Mogor ma training loi de fuain ókkol héndilla dai enar giyé de asé. Ítara zodi lok fai en zodi hoó de óile ze hono uggwá maincé zodi, mane ki dóri di fare, tuwai di fare, en zodi hoó de óile hítare boccíc dibo buli héndilla Mog bagir torfóttu elan goijje. Ar zin manúic ókkol osso dóra háiye en zodi hoó de óile fuain inore loi zai ene kessú kessú fuaindore mari féle ar kessú kessú fuaindore dóri ene sáza di bade, zulum gorí bade, ziyólor maze hona homan ada forinna gorí loi zai ene gosái der hódde héndilla yó dehá zar. Mora dor bái, hás gorí Mog bagir torfóttun ehón thaim Arkanore kobza goijje hoi bade óite tokoriban in beca beci Ruáingga koum ókkolore, pablikore, hás gorí ene juwan juwan fuain ókkolore, ar hona homan juwan juwan miyala fuaindore dhoilla bodhoilla torikalla firikalla ene héndilla rep gorér, zulum gorér, ar maa bafor muúntu fuaindóre ottisar gorér de héndilla zulum ókkol honó thaimot man no bóli hoói héndilla Rohingya Monduttú de Busidongottú beci sintar sáte, perecanir sáte zahér gorér de héndilla dahá zar. Ehón thaimot más gorí no Busidongor mazé network nái de héndilla bóli hoói ódor biyó zulum gorér de honó uggwá maincóre buzái no fare de héndilla bóli hoói Rohingya ókkol háitte loitte solafira goitte hár ekkán ma beca beci muckilotot fori zargói hoódde héndilla dahá zar. Beradar bái, inar sáte hás gorí inar Bangladecor refugee kemfor mazé hás gorí inar héndilla Rohingyar babote gotá hailla añára hoilam de VDP ma hoilam. Ítarar babote héndilla 14, 15, 16 lombor, tin lombor foijjonto kemp inor mazé 14, 15, 16 tinnán kemp inor mazé hás gorí Rohingyar babote bút óibo. Bút óibo de héçe bútore héndilla 3698 zon foijjonto manúic ókkolottu bút loibo. 8 10 lak foijjonto Rohingya asé de Bangladecor refugee kemp, inore ki goríbolla, usón goríbolla. Te hás gorí héçe bútore manúic beci tokriban 57 zon foijjonto manúic ókkol beci zetará bútor mazé tíyaibo, zimmadari goríbo, mane ítara báfa sinta goríbo, héndilla manúic ókkol 57 zon foijjonto beci. Héçe bútore kessú moloi ókkol baiccé, kessú imam ókkol baiccé, kessú muhtasim ókkol baiccé, ar ancto zon héndilla, tin zon, só zon foijjonto student, ar só zon héndilla mastor, ar héndilla doila bodoila torika loi ar héndilla tin zon foijjonto miyala fuain, dui zon foijjonto user ókkol, héndilla tokriban hítara total 57 zon foijjonto manúic inore tará tokka, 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 baárar decor mazé manúic ókkol zaibo de, ítaralloi hotábattári hoibo de, héndilla tará nezam ókkol bainné. Ala e dur manúic ítara nezam bainné de, héçe bútore tará Sarang or mazé ítara 3698 zon manúicor Sarang loi de, héçe bútore 57 zon foijjonto manúicor Sarang asé. Ala 57 zonottú ítara manúic basi anor loibo de total fañs zon. Fañs zonor bútore te héçe bútore Monduttú loibo de dui zon, ar Busidongottú loibo de dui zon, héndilla hono haban Rasidongottú loibo de ek zon. Total mili anar 500 maincé zin refugee kemfor mazé manúic ókkol asé, inore ki goríbo de, usón goríbo de, tarare cánti amol aníbo de, tarar babote héndilla Bangladecor refugee kemfot zai zulum ódde, inor babote ítara ki goríbo de, ham ókkol goríbo bóli hoói ar tarar torfóttu elan goijjé dahá zar. Ehón ek thaim ítara bút goijjé né no goré aijjó hoói no, tará kintu aijjó Sarang goijjé de, te ítara háliya bút goríbo, háliya foóru, yátoba cómbar, yátoba ítara roibar din bút ókkol goríbo bóli hoói ar tarar torfóttu héndilla Bangladecor refugee kemfottún elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Beradar bái, inar sáte hás gorí inar Bangladecor mazé zin fahari zaga ókkol asé, ehónor thaimor mazé Bangladecor fahari zaga zin héndilla Mog asé, Samma asé, Murung asé, Ciyang asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol Bormattú zai enar héndilla Bangladecor zin Bandarban eriyar mazé asé de asé fahari zagar mazé. Ar hás gorí enar Rangamati hoó de, Sengmati, Rangamati hoó de héçe. Rangamatir mazé hás gorí enar héndilla tokriban ze ekkán Bangla fara bóli hoó enar héndilla Mog fara asé. Ennánor mazé hás gorí enar héndilla Bangladecor fara hénnánottún héndilla Mog ókkol hátiyar dóijje, Samma, Murung, Sak, Ciyang beggín héndilla Samma, Murung, Mog hátiyar dóijje de hín beggín Bangladecor mazé ítara héndilla Bangladeci manúic ókkolore, nagorik tola manúic ókkolore héndilla farattú musolman ókkolore loi zai loi zai enar kidnap gorér ar gireftar gorér manúic inore héndilla dhoilla bodhoilla torika loi zulum gorí mari féler. Yar age student fuain ókkol maijjé de noro noro hoibaro héndilla karon fasan goitte de héndilla manúic ore mari félaiye. Yá hás gorí enar ítara aiyénar foicá ola manúic ore fuain ókkol dóri dóri loi zai enar farattún. Tarare kidnap ókkol gorér, 4 lak, 6 lak, 10 lak ókkol thiañ ókkol zorimana gorér. Háito no de hítattún 1.5 lak, 2 lak, 3 lak ókkol dóri héndilla manúic ókkolore kidnap gorér de inor babote héndilla militaryr torfóttún information fai enar. Hás gorí militaryr torfóttún ítarare operation solaibolla giyé de héçe ze ekkán Bangla fara asé, Bangla fara hénnánor mazé kessú kessú operation solai de héçe bútore héndilla militaryr Bangladecor senabahinir héndilla zimmadar uggwá beca beci gaile ar uggwá tuwai no far bóli hoór. Ar héndilla Mog bagi ókkole Samma, Sak, Murung beggúne cíyar diyan ham goijjé de, hítarattún héndilla beca beci gaile bóli hoór héndilla Bangladecor hóbor mazé lekí de héndilla dahá zar. Ar hás gorí enar Rangamati ze ekkán Bangla fara bóli hoó, ennánor mazé ítara sóiyi sóiyi, ítara mane ki faáror mazé táke, faárottú aiyéne farar mazé táke, ítara beggún e faijja manúic oinno oinno farattún ítara team ókkol bani enar fura Bangladecor mazé Cottogramor elakare tará kobza goríbolla héndilla ki gorér, Bangladecor bútore kucíc gorér, zin Murung, Sak, Samma, ar héndilla Borgua foijjonto miyainar, ar Hindu Bormar, ar hás gorí héndilla Mog, zetorilla koum ókkol Bormattú fara héne héçe bútore zin thoike tola eda asé, faáror mazé, zol haçi anar murar mazé táke de asé, koum ín beggín hátiyar dóri ene hon, Bangladecór senabahini loi mukabela goríyenor Cottogram elaka gura kobza goríbolla tarár torfóttun héndilla kucíc goijjé dehá zar. Ar hás gorí héndilla sóro saman hátiyar ókkol Bormattún héndilla Mog bagir torfóttun ítarar hañsé foóñsar hoddé héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí tará héndilla sóiyi sóiyi strong óiye dé baade héndilla Bangladecór hókumotottú hoói fari baade ítara ze ekkán Bangala fara hoó dé héndilla mazé héndilla sóuwar moiddé héndilla military gari ókkol loiyenor, military ókkol bóriyenor, truck ókkol bóriyenor, hás gorí tará loiyenor héndilla operation solabálla gil dé hér bútore, hás gorí tará farattún neeliyenor zin bagi bati asé, tará neeliyenor daunor duara ítara foroborti operation solan no, to farar bútore zin asé noile public manúic, am manúic ítara loi honó mukabela no goré, te duror mazé tará dunó torfóttu tará dai zon gunor baade tará operation no sola buli hoiyé héndilla Bangladecór midiyar mazé leikké dé héndilla yó dehá zar. Ehónor thaimor mazé furafuri Bangladecé hoi faijjé dé yá, Rohingya koum hoó dé íba hoddúr Bangladecór loi korib dé, zin Mog koum Yohudi zat, zin Bangladecór mazé Bormattú aiccé dé refugee boinné, genocide óiye, héndilla koum aiyéne Bangladecór mazé sahara loiyé dé, hítara Bangladecóre hoddúr ador muhábbot hámdordi gorédde nán, furafuri Bangladecé zin hókumotor manúic asé, ar Bangladecór public asé, fottek zon zonogone foijjonto ehóno zani faijjé, furafuri Bangladec hoó dé nán, Cottogram hoó dé nán, hámaka eddin eddin, hámaka Mog terrorist zibá asé, zibá Mog hono haman zulumkur Mog ókkol asé, ítara hámaka eddin eddin Bangladecé hámla gorí na zaga ín kobza goríbolla ki goríbo, kucíc goríbo. Ehón ítara kucíc gorér, lekin ehónor thaimor mazé Bangladecór hókumote furafuri hoi fare, hoi fare baade óde operation solar, operation solar din hono has no tará. Eto boro Bangladecór bútore hás gorí na Cottogram elakar fahari zaga hoó dé 31 zaga no, beci boddo area ókkol. Hé zagar mazé hon zagar mazé ítara asé, hon zagar mazé gáñthi bari táke, hon zagar mazé asong asé, hon zagar mazé ítara táke, hon zagar mazé ítara héndilla sóro saman aiyér, í hon zagar mazé tuaibó. Te Allah etolla bóli na foroborti aró strong óibo, aró strong ói baade hámaka Bangladecóre kobza goríbo dé nán ankorib dehá zar. Te hotálla hoitó morador báina, aijja añára hóbor loi durana fadder video beci beci share goríba, táke ar uggwá báiyor hañsé dé na gorí, ar báin dotta dé like goríba, Arsan News TV Mog subscribe goríba, ar Bangladecór refugee camp ottú kessú fuain ókkol héndilla Arsan mazé sáñt dibolla giyé hoó dé nán, beca beci kucír hóbor, ítaralla beggún ekka dua goríbo lage, ar dua tin foijjonto fuain ókkol gireftar goijjé Bangladecór hókumote, tarare Allah taala eri dibolla buli hone taralla ekka dua goríbo lage. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.